Me haces crecer. Bon bini den otro edicion di So Blessed Video Edition. Manera nos a cuminsa den nos video anterior, nos a cuminsa trata e predicashi di Jesus riba ceru. Nos ta den e buki di Mateo, capitulo sinku, y nos a wak caba versiculo uno y dos, y awe nos ta ban pa e siguiente versiculo cu ta versiculo tres. Akinan e siñansanan mes ta cuminsa. Akinan bo ta mira cu Jesus ta cuminsa cu e prome siñansa cu ta trata e topico Ken ta felis? Ken ta felis realmente? Laga nos wak den e Bijbel kiko e versíkulo ta bisa. E ta bisa, Felis esnan ku ta rekonosé ku nan tin mester di Dios. Reino di shelu ta pa nan. Oke, dus felis esnan ku ta rekonosé ku nan tin mester di Dios, Reino di shelu ta pa nan. Esei ta versíkulo tres. I nos por mira akinanan ku e ta papia tokante di rekonosé. Nos ta ban un djis aki den e parti. Pero lami daba un ehèmpel por di di un malesa. Si bo tin un malesa te na momento ku bo sa, bo haña sa esaki, bo realisá i bo rekonosé ku bo tine, lo bo buska pa bo tin, pa bo haña un solushon. Sea ta tratamentu òf ku remedi ku tur eseinan òf bo kambia bo lifestyle, tur tur e tipo di kosnan ei lo bo hasi pa bo bira bon. Dado kaso si bo ke bira bon. Of ora di den durante e studio tambe, si tin un materia ku bo no ta dominá, ta te na momento ku bo realisá i rekonosé ku bo no ta dominá esaki lo bo buska pa yudansa tambe. Den e versíkulo tres, e ta indiká klaramente ku e hende ku rekonosé ku e tin mester di Dios ta felis. Rekonosé ta un stap un tiki mas aleu ku djis sa. Bo sa di sta konsiente, bo ta rekonosé, atmití ku mi tin mester di Dios. Esei bo ta hasi ora bo komprondé ku ora ku nos nase, nos ta nase pekador. Kisas bo a tende esaki hopi bia, pero bo no ta komprondé realmente ke ta nifiká. Ta nifiká ku na inisio, ora Dios a krea Adam i Eva, tabata perfekto, nan a faya ku Dios, nan a kometé piká, i e momentu ei, nos bisa piká a drenta mundu, i nos tur ku a bini despues di nan a heredá e status ei di piká. Kimen ora nos nase, nos ta en bèrdat un kreashon di Dios, pero nos no ta su yunan, pasobra ya kaba nos ta pafó, nos a nos ta pafó di su famia i pasobra nos a peka i nos a heredá esaki, nos a heredá e status di un pekador. Awor, ora mi komprondé esaki i mi realisá ku mi ta un pekador shushi dilanti di Dios, anto Dios ku ta santu i hustu, mi no por drenta den su presensia, pasobra kaminda ta santidat tin, einan piká no por drenta. I ta pa e motibu ei mi no por tin relashon ku Dios. Ora mi realisá esei, mi rekonosé ku bèrdat mi ta mi ta mi ta shushi dilanti di Dios, mi no por bini den su presensia. E ora lo mi bisa, Oké, Dios, mi ta rekonosé ku mi mester di bo. Kiko mi por hasi pa mi bin den un relashon ku bo? Anto einanan ta bini nos gran i poderoso Salbador, Kristu Hesus, ku a muri na krus pa ami i abo. El a muri pasobra e mester a paga pa e pikánan ku nos a hasi. El a paga e preis pa e piká ku ami a kometé, e piká ku abo a kometé, e piká ku humanidat a i ta kometiendo. Na e momento ei lo mi bisa, oh, mi kier tin un solushon pa e pa e e relashon kibrá aki. Mi ke mi ke mi ke rekonsiliá ku Dios. Esei Beibel ta papia di dje tambe, ku Kristu Hesus a bini pa e rekonsiliá nos ku Dios. Kibé na e momento ku abo realisá esei ta importante pa bo dal e stap di fe ei, bisa, Señor, mi ta rekonosé ku mi ta un pekador pèrdí, ku mi destino final lo ta separashon pa semper for di bo, lo mi lo mi pasa eternidat e ora ei den fièrnu, esei mi no ta deseá, Señor, mi ke un relashon ku abo, mi ke bira bo yu, mi ke agradá bo, mi ke biba pa bo i na final di e bida riba mundu aki mi ke pasa eternidat huntu ku abo. E momento ku bo yama riba Dios di e forma ei di un profundidat di bo kurason sinsero, ku un kurason sinsero, Dios ta aseptá bo i bo ta bira su yu. Así de fásil. No tin nada otro ku bo tin ku hasi, un ritual, nada dje kosnan ei, òf hasi trabou, traha duru, papia bunita, duna hende pober kuminda anto pa Dios tuma bo. No. Úniko kos ku bo tin ku hasi ta pone bo fe i konfiansa den Kristu Hesus. Realisá ku bo ta pèrdí, rekonosé ku bo tin mester di Dios i hasiele bo doño. Hasi Dios bo doño ta nifiká ku tur tur kos ku bo hasi bo lo hasi pa agradá E. Bo lo warda riba dje pa desishonnan den bo bida, asina lo bo puntr'é, lo bo ke siña di dje, lo bo tin hamber pa su palabra, so bo ke sa. Kon pa bo biba i agradá Señor. Na e momentu ei, esei ta e felisidat ku Beibel ta papiando di dje aki den versíkulo tres, ku ta bisa, ku ta indiká klaramente ku e hende ku rekonosé ku e mester di Dios, ku e tin mester di Dios, e persona ei ta felis. I kiko ta bisa? Reino di shelu lo ta pa abo. Asina e versíkulo ta bisa, ke men nos tin rekompensa na e momentu ku nos bira yu di Dios. Reino di shelu. Wow! Bo kuminsá splika bo mes kiko ta shelu, kiko ta reino di shelu. Bo sa ku ta algu tremendo. Pero segun nos ta bai nos lo toka tur e diferente topikonan aki. Pues Dios ta permití esun ku bira di dje, pa medio di fe den Hesus, e lo tin e rekompensa eterno. Esaki lo no pasa bai. Bo sa manera tur kos ku nos tin akinan lo pasa bai? Bo kumpra un pan awe mes, no mañan ku Dios ke, òf otro mañan ta ku e benta afó, e ta. Pero e bendishon ku bo por haña di Dios, ku ta ku bo por mir'é for awor aki, pero esnan ku nos ta bai mira despues den shelu, e rekompensa ku tur e bendishonnan ei, nan no ta daña, nan no ta kaba i nun hende no por kita nan for di bo tampoko. Mi ta kere mi tabata e gran p'e biaha ki ta siña tantu kos mas ku mi ke papia, anto no siña asina tantu mas ku nos por siña. P'esei mi ta rekomendá bo pa join nos den e siguiente video kaminda nos lo sigui trata e predikashi di Hesus riba seru ku tin hopi, hopi siñansa den dje. E ta riku na siñansa i nan ta práktiko tambe pa nos. Pues, nos ta wanta e gran. Bon, mi ta topa bo den e siguiente video di So Blessed Video Edition. Tur kos bon i Dios bendishoná bo. Chao!